Скъолаты спортивон клубты ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕзтытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Цӕгат Ирыстоны сӕ сарӕзтой цыппӕрӕм хатт. Фӕсивӕд сӕ физикон цӕттӕдзинадӕй уӕлдай ӕвдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр. Хуыздӕртӕ республикӕйы ном хъахъхъӕндзысты бӕстӕйы сӕйраг ерысты. Спортуарзаг фӕсивӕды тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзадзойты Фатимӕ. Республикон ерыстӕ ӕрбамбырд кодтой 100 адӕймаджы бӕрц. Уыдон сты муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм, 47-ӕм, ӕртынӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм, стӕй Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ Алагиры фӕндзӕм скъолатӕ. Алчидӕр хъахъхъӕны йе скъолайы спортивон клубы кад. Хъазты райдиан фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ. Развитие каждого из вас, развитие талантов каждого из вас – это одна из приоритетных задач в целом в нашей стране. Кто-то показывает свои таланты в олимпиадном движении, кто-то в спортивных направлениях, кто-то в культуре, в музыке, ну абсолютно в разных направлениях. Уверена, что победит сильнейший. Сегодня спорт активно развивается в каждом учреждении нашей республики. Мы планируем, что до 2024 года спортивные клубы будут в каждой образовательной организации нашей республики. Фыццаг бон фӕсивӕд ерыс кодтой цалдӕр дисциплинӕмӕ гӕсгӕ. Ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕй, цыппарӕй дыууӕсӕдӕгай метры згъорыны эстафетӕйӕ ӕмӕ 60 метры згъорынӕй. Фӕстаг дисциплинӕйы Илья Васьков хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста. Лӕппу у 47-ӕм скъолайы спортивон клуб «Ирбис-ы уӕнг. Участвую в 60 метров. Я участвовал, пробежал хорошо довольно-таки. И еще у нас сегодня была эстафета. Мальчики прибежали вторыми, а девочки первыми. Я готовился недолго, я этих соревнованиях узнал совсем недавно. Ерысты программӕ бирӕвӕрсыг у. Скъоладзаутӕ сӕ физикон цӕттӕдзинадӕй уӕлдай ӕвдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр. Кросс ӕмӕ пурти ӕхсыны ӕддейы фӕсивӕд бацархайдзысты брейн-рингы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕзтытӕ арӕзт цӕуынц, цӕмӕй фӕсивӕд спортмӕ ӕмхиц кӕной. Ацы соревнованиятӕ кӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ куыд фылдӕр сывӕллӕттӕ архайой физкультурӕ ӕмӕ спортӕй, уый тыххӕй ма сӕ здоровье чи уый хуыздӕрӕй хуыздӕр куыд кӕна, ма нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕхӕй куы цӕрой, нӕ райсомы бон хуыздӕр куыд уа, уый тыххӕй. Дарддӕр фӕсивӕд сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты баскетбол, стритбол ӕмӕ шахмӕтты. Скъолаты спортивон клубты ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон хъӕзтытӕ республикӕйы цӕуынц ныр цыппӕрӕм хатт. Уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты бӕстӕйы ӕмвӕзады ерысты, ацӕудзысты майы Анапӕйы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.